Yo solía creer que el amor era un lujo que un hombre como yo no merecía. Un susurro en la oscuridad que se extinguía al amanecer. Hasta que esa noche en la taberna de Almería. Con el olor a sal y a traición en el aire. Antonio me miró a los ojos y dijo, Pablo. Si no sales del armario hoy. Yo lo haré por ti. Y en ese instante. Supe que mi vida. Construida sobre mentiras piadosas y silencios asfixiantes. Se desmoronaría como las dunas del desierto bajo una tormenta de arena. Porque salvar a 3 niños de la nieve no me había hecho un héroe, solo me había condenado a una deuda eterna que ahora me ahogaba en mi propia verdad. El calor de Almería siempre ha sido un mentiroso cruel, promete libertad con su sol abrasador. Pero te ata con cadenas invisibles de tradición y mirada ajena. Nací en un barrio obrero de la ciudad. Donde las casas de adobe se pegan unas a otras como dedos entrelazados en oración. Y el mar Mediterráneo ruge a lo lejos como un amante rechazado. Mi nombre es Pablo. Y desde que tengo memoria. He sido el hijo perfecto, el que arregla techos en verano. El que asiste a misa los domingos sin chistar. El que sonríe cuando mi padre. Con sus manos callosas de pescador. Me palmea la espalda y dice, hijo. Un hombre de verdad no llora ni duda. Pero yo dudaba. Cada noche. En la penumbra de mi habitación. Con el ventilador zumbando como un secreto mal guardado. Me tocaba el pecho y sentía un vacío que no era hambre ni soledad. Sino algo más profundo, el peso de un deseo que no podía nombrar sin que me quemara la lengua. Mi madre. Rosa. Era el único faro en esa niebla familiar. Con su delantal manchado de aceite de oliva y sus ojos que habían visto demasiadas tormentas en el mar. Me contaba historias de amores imposibles mientras pelábamos patatas en la cocina. El corazón no pregunta permiso. ¿Pablo? Me decía. Y yo asentía. Fingiendo que sus palabras eran sobre pescadores y sirenas. No sobre los besos que yo robaba en sueños a sombras sin rostro. Pero el pueblo lo sabía todo sin decirlo. En Almería. Las paredes oyen y los vientos del levante llevan chismes como polen. Mi primo Javier. El que siempre había sido mi sombra. Me pilló una vez mirando demasiado tiempo a un turista rubio en la playa de las Negras. Eres un maricón. ¿Pablo? Me escupió. Y aunque lo negué con la voz temblorosa, supe que la semilla de la duda ya estaba plantada. Desde entonces, evité los espejos. Las miradas prolongadas. Los roces accidentales. Me convertí en un fantasma en mi propia vida, trabajaba de mecánico en el taller de don Manuel. Reía con los clientes sobre fútbol y mujeres. Y por las noches. Me ahogaba en cerveza barata para olvidar el fuego que me consumía por dentro. Antonio entró en mi mundo como un vendaval del desierto. Pero no de inmediato. Todo empezó 15 años atrás. En una excursión a la Sierra de Alamilla que yo organicé para los chavales del barrio. Un intento patético de ser el tío guay que todos esperaban. Era invierno. Y Almería. Esa tierra de sol eterno. Nos traicionó con una nevada caprichosa. La primera en décadas. Subimos por senderos polvorientos que de pronto se volvieron blancos y traicioneros. Riendo con latas de refresco y bocadillos de jamón. Éramos yo. 25 años y un corazón a punto de estallar. Y 3 críos de 14, Antonio. El más callado. Con ojos negros como el azabache y una timidez que lo hacía invisible, su primo Luis. El bromista que siempre llevaba una pelota bajo el brazo, y Miguel. El rebelde de pelo revuelto que soñaba con ser torero. Habíamos acampado en un claro. Contando historias alrededor de una fogata que crepitaba como mis propios nervios expuestos.
La tormenta llegó sin aviso. Un manto blanco que borró el mundo. El viento aullaba como un lobo herido. Y la nieve nos cegaba, convirtiendo el paraíso en una tumba helada. Perdí a los chicos en la confusión, un grito ahogado. Una sombra que se desvanecía entre los pinos cargados de hielo. Corrí como un poseso. El corazón martilleándome el pecho. Gritando sus nombres hasta que la voz se me quebró. Encontré a Antonio primero. Acurrucado contra una roca. Los labios azules y los dientes castañeteando. Tío Pablo. Tengo frío, murmuró. Y en ese momento, algo se rompió en mí, no era piedad. Era un instinto feroz. El mismo que me impulsaba a ocultar mi verdad. Lo cargué en hombros. Su cuerpo liviano como una pluma contra mi espalda. Y seguí buscando. Luis estaba enterrado hasta la cintura. Riendo histéricamente para no llorar, Miguel. El más lejos. Había resbalado por una pendiente y yacía inmóvil. Con la pierna torcida en un ángulo imposible. Los arrastré de vuelta al campamento. Uno a uno. Usando mi chaqueta como manta. Mi aliento como fuego. Pasamos la noche apiñados. Compartiendo el calor de nuestros cuerpos temblorosos. Y juro que en ese silencio roto solo por el viento. Sentí por primera vez lo que era ser entero, protector. Vulnerable. Vivo. Al amanecer. El rescate llegó, helicópteros del GREA zumbando como ángeles mecánicos. Y los periódicos de Almería me llamaron héroe. Pablo el Salvador. Titularon. Con fotos granuladas de mi cara exhausta. Pero yo no me sentía héroe, me sentía expuesto. Como si esa nieve hubiera lavado la suciedad de mis mentiras y dejado al descubierto la carne cruda debajo. Los años siguientes fueron un equilibrio precario. Los chicos, ahora hombres, me visitaban esporádicamente, Antonio con sus libros de poesía bajo el brazo. Soñando con la universidad en Granada, Luis con su novia del momento y chistes que aliviaban el aire pesado, Miguel con moretones de las corridas amateur y una rabia contenida contra el mundo. Yo les cocinaba paella en mi piso diminuto. Les contaba anécdotas del taller. Y en el fondo de mis ojos. Ellos veían lo que yo no decía, el hambre. La soledad. Antonio era el que más se quedaba. Las noches en que el mar se oía como un lamento. Hablábamos hasta el alba. Sentados en el balcón con vistas a la alcazaba iluminada. Y sus preguntas me desarmaban. ¿Por qué no tienes novia? ¿Pablo? ¿O es que esperas a alguien especial? Yo reía. Desviaba la mirada al horizonte. Y respondía con evasivas que sabían a ceniza. Pero una noche. Bajo la luna llena que teñía el Mediterráneo de plata. Sus dedos rozaron los míos al pasar una cerveza. No fue intencional. O quizás sí. El roce fue eléctrico. Un relámpago que me dejó sin aliento. Me levanté de golpe. Murmurando excusas sobre el trabajo temprano. Y lo dejé allí. Con los ojos heridos y el silencio cargado de preguntas no formuladas. La presión creció como una marea inexorable. Mi padre. Cada vez más encorvado por la artritis y el resentimiento. Me pinchaba en las cenas familiares, Pablo. ¿Cuándo vas a sentar cabeza? Tu madre quiere nietos. Mi madre callaba. Pero sus ojos suplicaban. En el taller. Don Manuel me emparejaba con hijas de clientes. Ciegas citas que terminaban en silencios incómodos y besos fríos en la mejilla. Y Antonio. Dios. Antonio se convirtió en mi tormento.
Se mudó a Almería después de la universidad, trabajando en una librería del centro, con su sonrisa que iluminaba las estanterías polvorientas. Nuestros encuentros eran rituales peligrosos, cafés en la Rambla, paseos por la playa al atardecer donde el sol se hundía como un secreto compartido. Él hablaba de sus lectivos, poemas de Lorca que me leía en voz baja, haciendo que mi piel se erizara. Y yo escuchaba, hipnotizado por la curva de su cuello, el modo en que su risa rompía las olas del ruido urbano. Pero nunca cruzamos la línea. Yo no podía. El miedo era un nudo en mi garganta. Un recordatorio constante de que en Almería ser como yo era una sentencia, chismes en el mercado, puertas cerradas, quizás puños en la oscuridad de un callejón. Las heridas se acumulaban en silencio, como arena en las grietas de una muralla. Una vez, en la fiesta de San Indalecio, mi primo Javier me acorraló borracho contra una pared. Su aliento a anís quemándome la cara. Sé lo que eres, Pablo. ¿Y si no lo arreglas? Se lo diré a todos. Un héroe no puede ser un invertido. Tragué saliva. Asentí como un perro apaleado. Y esa noche vomité en el baño. El sabor amargo de la vergüenza mezclándose con el vino tinto. Otra vez. Mi madre me encontró una foto en el móvil, un chico de una app. Un desliz momentáneo de debilidad, y en lugar de consuelo, me dio un rosario y una mirada que dolía más que cualquier golpe. Ruega. Hijo. Dios cura estás. Confusiones. Imaginé que sí. Que un Dios misericordioso me arrancaría este deseo como una mala hierba. Pero cada oración era una mentira más. Un ladrillo en la pared que me aislaba del mundo. Y luego estaba Antonio, sufriendo su propia guerra callada. Lo veía en las ojeras que el maquillaje no ocultaba. En cómo evitaba las miradas de los clientes conservadores en la librería. Una tarde, después de una manifestación por los derechos LGTB en la puerta de Purchena, una de esas raras chispas de rebeldía en nuestra ciudad somnolienta, me confesó entre sollozos en mi sofá: Pablo, no puedo más. Mi familia me dice que soy una vergüenza. Que el cura tiene razón, esto es un pecado mortal. Lo abracé entonces. Por primera vez sin excusas. Su cabeza contra mi pecho. Y sentí su corazón latiendo al ritmo del mío. Un tambor de guerra compartido. Pero lo solté demasiado pronto, murmurando: todo pasará. Cuando sabía que no pasaría nada si no lo enfrentábamos. Él se fue con los ojos rojos. Y yo me quedé solo, mirando el techo agrietado, preguntándome cuánto tiempo más podría cargar este secreto antes de que me aplastara. La grieta se ensanchó con Luis y Miguel, los otros dos fantasmas de aquella nieve. Luis, ahora casado y con un hijo, me evitaba en las reuniones familiares. Su risa forzada un muro entre nosotros. Pablo, eres como un hermano. Pero, ya sabes, la gente habla. Miguel, el torero frustrado, había huido a Madrid tras una cornada que lo dejó cojeando. Pero volvía ocasionalmente, trayendo botellas de Ribera del Duero y confidencias ebrias. Yo también lo siento, tío. A veces miro a los chicos en el vestuario y... Joder. ¿Por qué nos hacen esto? Pero ninguno de los tres había salido del closet, éramos aliados en la sombra. Unidos por un juramento tácito de silencio. Yo pagaba el precio en insomnio. En erecciones frustradas en la ducha.
En la forma en que mi reflejo en el espejo me devolvía una mueca de autodesprecio. Cada día en el taller era una actuación, bromas homofóbicas que reía para encajar. Toques en el hombro de compañeros que interpretaba como fraternidad. No como el abismo que era. El deseo por Antonio se convirtió en una fiebre crónica. Un pulso bajo la piel que me impulsaba a rozarle la mano al despedirnos. A inhalar su colonia cuando se inclinaba para un abrazo. Pero el miedo era más fuerte, el miedo a perderlo todo. A que el héroe de la nieve se convirtiera en el paria del barrio. Hasta que el día del turning point llegó como un mazazo. Rompiendo el frágil equilibrio que había construido con años de contención. Era un viernes de julio. El calor pegajoso de Almería envolviéndolo todo como una mortaja húmeda. Antonio y yo habíamos quedado en mi piso para ver un partido. Una excusa tan endeble como mi autocontrol. El aire estaba cargado de electricidad no dicha, él llegó con una botella de vino de la Alpujarra. Sus ojos brillando con una determinación que me aterrorizó. Nos sentamos en el sofá raído. La tele parpadeando con imágenes de goles que ninguno mirábamos. ¿Pablo? Dijo al fin. Su voz un hilo tenso. No puedo seguir fingiendo. ¿Te quiero? No como a un hermano. No como al tío que me salvó la vida. Te quiero como un hombre quiere a otro. El mundo se detuvo. Su confesión fue un cuchillo que se hundió lento. Dulce. Letal en mi pecho. Me incliné hacia él. Nuestros labios se encontraron en un beso que sabía a sal y a libertad robada, lenguas entrelazadas. Manos explorando curvas prohibidas. El sofá crujiendo bajo nuestro peso desesperado. Pero el destino de Almería es cruel. Y las paredes no solo oyen, traicionan. Mi primo Javier. Ese buitre oportunista. Había estado vigilándome desde la última amenaza. Entró sin llamar. La puerta reventando como un trueno. Y nos encontró allí, desnudos. Enredados. El vino derramado como sangre en el suelo. Maricones. Hijos de puta. Rugió. Su cara contorsionada en una máscara de asco y triunfo. Antonio se cubrió con una manta. Yo me quedé paralizado. El corazón un puño en la garganta. Javier salió escupiendo veneno. Prometiendo que todo el barrio lo sabría para el amanecer. Y lo supo. ¿El sábado? El taller era un hervidero de susurros. Don Manuel me despidió con una palmada en la mesa y un "no puedo tener esto aquí". Pablo. Piensa en tu familia. Mi padre me esperó en casa con un cinturón en la mano. No para golpear. Sino para recordarme el peso de la vergüenza. Eres mi sangre. Pero esto. Esto te hace un monstruo. Mi madre lloró en silencio. Rezando en la cocina mientras yo empaquetaba una maleta con manos temblorosas. Antonio llamó 100 veces. Pero no contesté, el pánico me había congelado. Un eco de aquella nieve que ahora me sepultaba vivo. Caí en un pozo de telesis. Donde el tiempo se diluía en días borrosos de cerveza y paseos erráticos por la playa desierta. Dormía en un hostal cutre cerca del puerto. Oliendo a fritura y a salmuera. Contando las grietas en el techo como cicatrices en mi alma. El pueblo me escupía, madres que cruzaban la calle con sus hijos. Antiguos amigos que borraban mi número. Chismes en el mercado que me pintaban como depredador de niños, irónico. Después de salvarlos. Antonio intentaba alcanzarme. Dejando notas bajo la puerta, no estás solo. Te espero. Pero el dolor era un muro. Y yo me golpeaba contra él hasta sangrar. Recordaba cada sacrificio, las novias falsas.
Las oraciones fingidas. Los besos negados. ¿Para qué? Para terminar roto. Un hombre de 38 años sin nada más que el eco de un beso y el peso de una verdad que me había devorado. La noche más oscura. Con el mar rugiendo como un verdugo. Consideré el agua como salida, un baño frío y eterno. Pero el teléfono vibró, un mensaje de Luis. Ven a casa. Ahora. Y en ese vacío. Me arrastré hasta allí. Sin saber que el clímax me esperaba como una redención sangrienta. La casa de Luis en las afueras de Almería era un oasis de normalidad falsa, jardín con limoneros torcidos. Barbacoa oxidada. Fotos familiares sonrientes en las paredes. Me abrió la puerta con una cerveza en la mano. Su cara demacrada como la mía. Pasa. Pablo. No preguntes. Dentro. El salón estaba cargado de humo y tensión, Miguel cojeaba de un lado a otro. Mascullando maldiciones, Antonio estaba sentado en el sofá. Los ojos hinchados pero firmes. Como un soldado en la trinchera. Ninguno habló al principio, el silencio era un campo minado. ¿Y yo? El intruso. Finalmente. Luis carraspeó, Javier nos lo contó todo. A mí. A Miguel. A las familias. Pensé que te odiaría. Pablo. Por joderlo todo. Por arrastrar a Antonio a tú. Mierda. Su voz se quebró. Y vi el conflicto en su rostro, el hombre heterosexual aterrorizado por la sombra de su propia duda. Me hundí en una silla. Esperando el golpe final. El rechazo que sellaría mi exilio. Pero entonces Antonio se levantó. Cruzó la habitación en 3 zancadas y se arrodilló frente a mí. Tomando mis manos frías entre las suyas. Basta. Luis. Basta de escondernos todos. Su voz era un torrente. Clara y afilada como el viento de la sierra. Pablo no es un monstruo. Es el hombre que nos salvó la vida aquella noche en la nieve. Nos cargó en la espalda cuando éramos unos mocosos asustados. Nos dio calor cuando el mundo se congelaba. ¿Y ahora? ¿Vamos a abandonarlo porque ama a un hombre? Porque yo lo amo. El salón se congeló. Luis palideció. Miguel dejó de caminar. Y yo sentí el mundo inclinarse. Antonio continuó. Las palabras saliendo como un río desbordado, yo salgo del closet hoy. Aquí y ahora. Soy gay. Y Pablo es mi amor. Si eso os asusta. Idos. Pero no toquéis a mi Salvador. Lágrimas rodaban por sus mejillas. Pero su mirada era de acero. La misma que había visto en el niño de 14 años bajo la nieve. Miguel fue el primero en romper el hechizo. Se acercó cojeando. Puso una mano en el hombro de Antonio y dijo. Con voz ronca, joder. Chaval. Si tú puedes. Yo también. No todo. Pero. Basta de mentiras. Pablo. Hermano. Lo que hiciste por nosotros. Te debo esto. No era una declaración completa. Pero era un paso. Un quiebro en la armadura que nos había aprisionado a todos. Luis dudó. Mirando al suelo. Luego al retrato de su esposa en la pared. Mi mujer. El crío. No sé si puedo. Murmuró. Pero Antonio no cedió, entonces aprende. Por Pablo.
¿Por ti? La habitación se llenó de un silencio nuevo. No opresivo, sino gestante. Como el momento antes de que rompa la tormenta. Yo no hablé, no podía. Las lágrimas me ahogaban. Un alivio tan crudo que dolía. Por primera vez. No estaba solo en la batalla. El clímax no fue un grito ni una pelea, fue esa quietud. Esa confesión susurrada que reverberó como un trueno en las almas de 4 hombres rotos. Salimos juntos esa noche a la puerta de Purchena, donde la ciudad bullía con terrazas y risas ajenas. Antonio caminaba de mi brazo. Miguel a nuestro lado. Luis un paso atrás pero presente. No gritamos consignas, no hacía falta. Cuando Javier apareció, flanqueado por un par de matones del barrio, con la cara hinchada de rabia contenida, el aire se cargó de ozono. Fuera de aquí. Degenerados. Escupió, señalándome. El héroe de la nieve. Ja. Un puto maricón que corrompe a la juventud. La multitud se giró. Murmullos creciendo como olas. Antonio dio un paso al frente. Su voz cortando el ruido como una navaja. Cállate. Javier. Pablo nos salvó la vida. Nos sacó de la nieve cuando tú ni sabías que existíamos. ¿Y si él es gay? ¿Qué? Yo también lo soy. Miguel también lo cuestiona. ¿Vas a escupirnos a todos? A tu sangre. La sorpresa fue un latigazo. Javier tartamudeó. La multitud jadeó. Miguel añadió. Su cojera enfatizando cada palabra, ¿y si tocas a Pablo? Te parto la cara. ¿Primo o no? Luis. Con voz temblorosa pero firme. Remató, basta de odio. Somos familia. Joder. Javier retrocedió. Su bravata desinflándose como un globo pinchado. Y se perdió en la noche, dejando un vacío que el viento del levante llenó de susurros incrédulos. No fue una victoria ruidosa, no hubo aplausos ni flashes. Solo el peso levantado de mis hombros. El calor de la mano de Antonio en la mía mientras caminábamos de vuelta. Pero el precio se cobró esa misma semana. Mi padre me llamó al amanecer. Su voz un hilo quebrado por el teléfono, hijo. Lo he oído todo. No sé si puedo entenderlo. Pero. No vengas a misa mañana. Necesito tiempo. Colgó. Y supe que el hombre que me había criado se ahogaba en su propio remordimiento. Noches en vela rezando por un hijo que no reconocía. Mi madre envió una carta. Temblorosa, te quiero. Pablo. Pero el pueblo. Duele. Javier desapareció por meses. Trabajando en un barco pesquero en Carboneras. Solo para volver cambiado. Con ojeras y una disculpa murmurada en un bar desierto, lo siento. Pablo. El miedo me convirtió en un cabrón. Antonio y yo nos mudamos a un piso pequeño en el centro. Con vistas al mar que ya no parecía un verdugo sino un testigo paciente. No fue fácil, trabajos precarios, yo en un taller freelance. Él en una editorial remota. Noches de dudas donde el pasado arañaba como uñas en la puerta. Miguel se quedó en Madrid. Pero nos visitaba. Su cojera un recordatorio vivo de lealtades forjadas en el hielo. Luis se divorció al año. Confesando en una cena ebria que siempre había sido un poco de todo. Y ahora cría a su hijo con cuentos de héroes que no esconden sus coronas. La ciudad no nos absolvió de un día para otro, los chismes persisten.
Como el calor que se cuela por las rendijas. Pero por primera vez. Duermo sin pesadillas. Despierto con el sol filtrándose por las persianas y el cuerpo de Antonio a mi lado. Cálido y real. Hoy. 15 años después de aquella nieve traicionera. Camino por la Rambla con la cabeza alta. El mar brilla como una promesa. Y en el bolsillo. Un mensaje de Miguel, fiesta en Madrid. Trae a tu poeta. Sonrío. Porque la salvación no fue mía, fue suya. De esos 3 niños que crecieron para recordarme que el amor, aunque duela, no se congela. ¿Y si el héroe no es quien salva, sino quien se deja salvar? En Almería. Bajo este sol implacable. Esa pregunta es mi nueva oración.